делахь, цу юкъахь коьрта лардан дезаш дерг, пайхамарша лардинарг дара-кх иза. ИбрахӀиман гӀиллакх вайна ма-гарра. Шен деца цуьнан кӀеда-мерза вистхилар. Цуьнан да, вай ма-аллара, ширк дина Ӏаш вацара, нахана а, шена а и ширк дан Деле беш верг вара-кх. Шен куьйга Деле бой дӀахӀиттийна, царна Ӏибадат деш вара-кх. ШахӀадат далийна, бусулба дине а веана, цхьа цакхетамца цхьацца шегара ширканаш дуьйлуш верг вацара-кх иза. Мелхо а, и дине веана а воцуш, хӀокху ша беш болчу делашах бен тешаш воцуш верг вара-кх иза. Делахь оцу кепара боьхалли чохь волу, цу кепара ширкалли чохь волу шен деца ИбрахӀима къамел муха дира: «يا أبت», хӀай шен да, «لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر», ахь хӀунда до Ӏибадат гуш, хезаш йоцучу хӀуманна, «ولا يغني عنك شيئا», хьайна дан цхьа а гӀо а доцучу хӀуманна, бохуш. Юха-юха: «يا أبت، يا أبت», хӀай шен да, хӀай шен да, бохуш, хьоьсту-кх ИбрахӀима иза. ТӀаккха цуьнан дас ло цунна дуьхьал жоп: «أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟» Хьо сан делашна хӀун ала гӀерташ ву хьо? Сан делашна реза воцуш ву хьо, хӀай ИбрахӀим? «لئن لم تنته لأرجمنك». Хьо дӀа ца соций, ас тӀулгаш тоьхна вуьйр ма ву хьо. ДӀавала, дӀасаца суна, кхин соьга вист ма хила. Ас тӀулгаш тоьхна вуьй хьо, дӀавала суна. «واهجرني مليا», дӀааравала суна кху чуьра. ЯхӀитта кхузара дӀавала, гучара дӀавала суна. Аравоккху ИбрахӀим цуьнан шен дас. Аравоккхий, эккхаво. Кхин суна хьо бӀаьргаш а ма гайта. Кхин хьо соьга цу хьокъехь вистхилахь, ас тӀулгаш тоьхна вуьйр ву хьо. Хьо вистхилахь а, ца хилахь а, хӀинца яхийта хӀокху чуьра. Сан Деле емал беш волу хьо суна оьшуш вац, сан кӀант вац хьо, яхийта хӀокху чуьра, аравала хӀокху чуьра, олий. Аракхуссу ИбрахӀим. А хӀинца тӀаккха? ХӀинца хӀун до ИбрахӀима? ХӀинца-м боьха кафир хилча, и кхетаре сатуьйсуш-м, собарца хала, кӀеда-мерза дуьйцуш чекхволуш вара ИбрахӀим. Делахь хӀинца ша чуьра аракхуссуш хилча, вер тӀе а даьлча, хӀинца хӀун до ИбрахӀима? ХӀинца-м дуьхьал бага ца тухуш, кхин тӀара ца тохахь, бага мукъане а тоьхна гӀург хир ву-кх иза? Вац. Пайхамарийн гӀиллакх иштта дац. Пайхамарийн гӀиллакх муха ду? ИбрахӀима олу цуьнга: «سلام عليك», маршо ю-кх хьуна. Марша Ӏайла хьо делахь. «سأستغفر لك ربي», ас сайн Деле гечдар доьхур ду-кх хьуна. «إنه كان بي حفيا», соьца кӀеда-мерза ву-кх сан Дела. Ас доьхур ду-кх хьуна гечдар. «وأعتزلكم», делахь со дӀакъаьста шух. «وما تدعون من دون الله», Дела воцчуьнга аша доьхуш долчух а. Дела а витина, хӀокху шайн делашка доьхуш дуй шу? Дела а витина, кхечуьнга доьхуш дуй шу, и милла валахь а? Со гена волу-кх. Шух а, и аша Дела а витина лелош долчух а доӀа деш, кхойкхуш, орца доьхуш аша лелош долчу цу хӀуманах а со гена волу-кх. Олий, ИбрахӀим дӀакъаьста церах. Иштта махкара волий дӀавоьду ИбрахӀим Шем-махка. Ткъа хӀокхахь коьрта вай тидам лаца безарг ИбрахӀим маца вахана дӀа, вуьшта аьлча, вайна юкъахь хийла хезаш долу валаъ-бараъ олуш йолу Ӏакъидат. Дуьххьара масаллина валош верг ИбрахӀим, бараат муха йира шен дена а, шен къоманна а, церах дӀакъаьстина дӀавахар, олий далош дерг а нийса хӀума ду. Ширках, и ширк дечарах, дӀакъаста везаш ву, церах генавала везаш ву. Делахь а, и генавала везаш вуй, дӀакъаста везаш вуй хиъча тоьаш дац иза. И маца къаста веза, цуьнан шен бакъонаш юй а, цуьнан шен кепара некъ буй а, иза ду довза дезаш цу юкъара. Вайна юкъахь девзаш дерг а ИбрахӀим и дина хилар девза. Амма муха деш ду иза, маца деш ду иза, цуьнан хӀун бакъонаш, и дерриге ца девза. Маца дира ИбрахӀим иза? Маца къаьстира ИбрахӀим дӀа? Дуьйцуш цаьрга. Дуьххьара шен дена тӀера дуьйна дийца волавелла, хӀай шен да бохуш, хьоьстуш. Ва хьоьстург мила ву, боьха кафир ву-кх. А муха кафир, цхьа муьлх-муьлхха кафир вац дера-кх. Мелхо цу кафиршна деле беш. Шена а, и кхидӀа бисина болу кафиршна а деле шен куьйга беш волу боьха кафир ву-кх, мел боьха хила веза иза. Ахь ойла ехьа, сурт хӀоттадехьа. Тахана вайна юкъара хезаш долу арзанаш ахь схьалаьцча. И вайна юкъахь шен да, шен чуьра кхин верг, деда ширкаш деш ву бохуш, и арзанаш дечара, церан хьал муха ду, церан чуьра хьал муха ду? Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, ламаз, марха, Дела хьехор, иштта кхидӀа а динера белхаш лардеш. Делахь цу юкъахь цхьаъ, шиъ хуьлийла, 10 хуьлийла, ширк ду цуьнгахьа, цуьнан цакхетамаца. Иза дац цо, хӀара ширк ду, хаьа суна, сан кхин цхьа Дела а ву, АллахӀ воцург ву сан Дела бохуш, лелош дац цо иза. Ахь хӀара Дела Ӏадвита ахь цуьнга алахьа, ахь хӀун дуьйцу аьлла, хьох летар ву иза, хӀара ма вац шен Дела. Шен кепара кхетам бу цуьнан цунах. Хьуна и Дела гахьа а, цуьнан и Дела ца го. Вуьшта аьлча, и ширк ша хилахьа а, далахьа а иза, цуьнан и ширк ца го. ТӀаккха цакхетамаца лелош ду-кх и вайна юкъахь лелаш дерг. ТӀаккха хуьлуш йолу юкъаметтиг мел шога хуьлу, дӀакъастар уьш охьа а кхуссий, дӀакъастар муха хуьлу. Хьажа вайна юкъахь лелаш дерг. Иза юха дустахьа, и болх шаьш лелочара масаллина валош волу ИбрахӀимас динчу царна дустахь иза. ИбрахӀим уггар хьалха муха дийци? Муха дийци цо шен дега? ХӀай шен да бохуш, муха хьисти цо иза, и кхето гӀерташ? Массо а агӀор. Цул тӀаьхьа шен къам кхето гӀерташ, царна сагатдеш. Уьш хьекъалца, ойланца, ва цхьа хӀилланца уьш кхето гӀерташ. Цара хӀара вахьа-ваьхьана цӀерга а кхоьссий. Цара кхуьнаха цхьа мах боцуш лоруш, и цхьа бер цӀоз бохуш. Ойла ехьа. Цу кепара мах хадош лела а вий. Амма ИбрахӀим вац церах дӀакъаьстина цхьанхьа вуьйцуш а. Ва цӀерга кхоьссича а, хӀорш со вен гӀерташ бу хӀинца-м аьлла. ХӀорш боьха мушрикаш бу хӀорш аьлла. ДӀакъаста ца везара, мичахь яра и бараат? Иза керста нахах дӀакъастар бохуш йолу и бараат, Ӏакъидат, и мичахь яра, и ца йовзара ИбрахӀиман? Йовзара дера-кх. И евзаш лелош дара-кх цо иза. И нийса йовзан дела шена, ша лелош дерг.